Yn nyddiau'r stiwdio fechan yn Castle Street y darllenwyd y gwasanaeth cyntaf. Arweiniwyd y gwasanaeth hwnnw gan y prifardd Will Ivan, a oedd ar y pryd yn weinidog yng Nghaerdydd. O'n i weinidog ar y pryd yn Richmond Road. Capel hardd iawn. A fomiwyd wedi hynny gan yr Almenwyr. Nid am ymwyd i brygethu yn ochraeth. Ond fe gollwyd un o'r capelu mwyaf lluniaeth yng Nghaerdydd, wy'n siŵr o hynny. A'r gynulleidfa yn bobl garedig dros ben, a phawb ohonyn nhw'n falch. Mae un ni ddaeth yr anrhydedd o gynnal y gwasanaeth cyntaf, felly gwasanaeth cyfoddol, o Gaerdydd. Dyrwyd nhw'n cofio llawer, pwy ddaeth lawr gyda fi. Roedd yna gor bychan, wy bron yn siŵr, a rhywun wrth yr offeryn cerdd. Doedd neb yn y sir fawr. Wel, oedd lle, roedd pawb yn y sir fawr. Roedd ni ar benneng i lydd yna. Roedd y lle yn llawn ar dorri. Ac dwi wedi bod yn holi wedyn. Beth am y bregeth i bobl oedd yn bresennol? Wel, dyn nhw ddim yn cofio bod pregeth wedi bod o gwbl. Efo sôn am gofio'r testun a'r penne. Fe welwch chi'r argraff a dawodd y bregeth ar y gynulleidfa.